Kreashon den literatura antiguá. Esei tabata e título di ayera ku nos a studia. Ayera e les a bai den un par di kos bieu ei. Tabatin un par di arkeológiko a haña un par di teksto ku Genesis a desbaratá tur e kosnan ei, ruman. Genesis ta the real thing, tòg? Oke, kreashon den literatura antiguá. Esei ta ayera, ruman. Pero risibí un kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora direktamente for di e studionan aki di Solucion TV i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bosnan na unda ku bosnan ta. Esei ta nos máksimo deseo. Ruman, nos ta riba un dia nobo, un dia pa nos bai presentá un lès ku ta pertenesé n'e dia di awe pasobra kada dia tin su lès. Saká for di Kon pa Interpretá Skritura. For di aki nos ta saka e lèsnan. Nos ta hasi nada riba nos mes. Nos ta bai prepará pa drenta e lès, pero manera kustumber nos ta pidi e Ser Supremo, nos ta pidi e Spiritu Santu pa kompañá nos awor. Kompañá nos pa nos bai drenta den e lès, kita tur e storbo ku por tin den nos mente awor I hasi nos sabí i riku den su kosnan, pa na final di e lès nos sali eifó i kompartí e lès ku tur esnan ku ta den nesesidat, i nos ta pone e Mateo 28, 19 den práktika, nos ta kumpli ku su deseo, e ta p'esei bai i hasi tur e nashonnan disipel di bo, nos ta hasiel, ruman, esei bo a pidi nos pa hasi, nos ta hasi, ruman, nos ta pidi tambe pa laga. Tur lokual ku nos ta bai papia awor ki, tur lokual ku ta bin, ta saliendo for di studio awor ki, ta kuadra ku e propósitonan ku bo tin kuné pa nos, di nos. No laga nos hasi nada ni papia nada ku abo lo no hasi. Usa nos. Usa nos komo e medio riba kara di tera aki pa trese mensahe, pa kompartí e mensahe tambe na e lèsnan, tur esnan ku ta den nesesidat. Nos ta gradesí bo ku bo ta hasi esaki pa nos, den nòmber di Kristu Hesus. Amen, amen, aleluya! Nos ta den un style yen jeitu pa nos bai presenta e les ku ta pertenese na dia di awe. Kada dia tin su les. Awe e titulo di e les ta Genesis versus Paganismo. Bo a wak e? Bo a wak e guera ei? Mi sa ku ta guera nos pone me. O leu for di dependiente riba mitonan pagano di kreashon ta parse ku Genesis a wòrdu skirbí di un manera ku ta refutá e mitonan ei i ta alehá Dios komo Kreador for di nan. Awor, kon e entidatnan ku ta bini dilanti riba e di kuater dia ta wòrdu deskribí i kiko nan ta nan funshonnan? Génesis un dieskuater ku diesnuebe ta bisa nos, E ora ei Dios a bisa, Laga tin lus na firmamentu di e shelunan pa separá anochi i for di dia, i laga nan sirbi komo señalnan i pa temporada di aña i pa dianan i añanan, i laga nan ta lusnan na e firmamentu di e shelunan pa duna lus riba tera, i asina tabata. I Dios a traha e dos lusnan, no mas, dos lus grandi, E lus mas grandi pa goberná di dia i e lus mas chikitu pa goberná anochi. El a traha e streanan tambe i Dios a pone nan na e firmamentu di shelu pa duna lus riba tera i pa goberná dia i anochi i pa separá lus for di skuridat. I Dios a mira ku esaki tabata bon. I tabata atardi. I tabata meinta e di kuater dia. O di ki manera Dios ta intimamente envolví den e kreashon di Adam i Eva? Nos ta bai wak den Génesis dos, shete, diesocho te ku bintikuater, e ta bisa, E ora ei Señor Dios a forma hende di stòf di tera i a supla e rosea di bida den su nanishi, i hende a bira un ser bibu. E ora ei Señor Dios a bisa, No ta bon pa e hòmber ta so. Lo mi traha un yudadó p'e ku ta pas kuné. I for di tera Señor Dios a forma tur bestia di sabana i tur para di shelu i a hiba nan pa e hòmber, pa mira kon e lo yama nan. Anto manera e hòmber a yama nan kada ser bibu, asina su nòmber tabata. I e hòmber a duna nòmber na tur bestia di kria i para di shelu i tur bestia di sabana, pa Adam no a wòrdu hañá un yudadó ku tabata pas kuné. Asina Señor Dios a hasi e hòmber pega un soño profundo i el a drumi. E ora ei el a tuma un di su repchinan i a sera e karni na e lugá ei i Señor Dios a traha un muhé ku e repchi ku el a tuma for di di e hòmber i el a hib'el pa e hòmber. I e hòmber a bisa, Esaki ta awor wesu di mi wesunan i karni di mi karni, e lo wòrdu yamá muhé, pasobra el a wòrdu tumá for di hòmber. P'esei, un hòmber lo bandoná su tata i su mama i lo uni ku su esposa, i nan lo bira un karni. E palabra solo i luna seguramente a wòrdu evitá pasobra nan nòmbernan na hebreo tabata e nòmber di òf nan tabata relashoná ku e nòmbernan di diosnan solo i luna di Egipto di ántes. E uso di e palabra lus mas grandi i lus mas chikitu ta mustra ku nan a wòrdu kreá pa funshonnan spesífiko, komo señalnan i pa temporada di aña i pa dianan i añanan, i pa duna lus riba tera. Esei nos a wak den Génesis dieskuater ku diesinku. Pues, e versíkulo ta mustra bon kla Ku e solo i e luna no tabata diosnan, pero kosnan kreá ku funshonnan natural spesífiko manera nos ta komprondé esei awe. Di ki manera Dios ta íntimamente envolví awor den e kreashon di Adam i Eva? Esei nos a mir'é den Génesis dos, shete, dieskuater ku bintikuater i ariba. E mitonan antiguá for di e parti oost di e mundu Unáninamente ta deskribí e kreashon di hende komo un idea di e último momentu, ku ta resultado for di un intento pa aliviá e diosnan di nan for di nan trabou duru. Esaki ta kontrali na loke Beibel ta siña ku hende mester goberná mundu komo Dios su visegobernador. Nada den e kreashon di hende tabata ta un idea di e último momentu. Kontrali na esei, e versíkulo ta mustra na nan komo e klimaks di e relato di e kreashon, mustrando kla ainda kon diferente e relato pagano i e Beibel ta realmente. Génesis, pues, ta presentá un korupshon kontra e mitonan di e mundu antiguá. Moises a usa sierto palabranan, pensamentunan inkompatible ku e konseptonan pagano, i el a hasi esaki dor di simplemente ekspresá e komprendimentu bíbliko di realidat i Dios su ròl i propósito den kreashon. Míles di añanan pasá e historia di kreashon den Beibel tabata den desakuerdo ku kultura ku tabata prevalesé. Awe, e historia di kreashon di Beibel ta den e desakuerdo ku kultura ku ta prevalesé awe tambe, ruman. O dikon no mester ta sorprendé? Danki ruman, danki ku nos por a studia e les huntu. Danki ku bo a soportá mi un momento. Esei tabata e les di awe. Nos a komprondé les, kiko nos tin ku hasi awor? Simplemente sali eifó i kompartí e les ku tur esnan ku ta den nesesidat, pasobra nos ta kumpli ke Mateo 28, 19, nos ta bai i hasi tur e nashonnan disipel di Dios. Su mandato nos ta kumpli kuné, tòg? Ok, pero si tin algu ku ta stroba bo di sali eifó ku bo no por hasiel, mi ta pidi bo pa bo share, ruman. Ami a kaba e kumpli ku mi parti, ate aki. M'a hasiel, m'a kumpli ku echonan 20, 26, tur dia mi ta hasiel ku hopi amor i hopi jeitu. Edmond Isidora, Boise a testifiká na boso ku riba e dia aki ku mi ta inosente di sanger di tur hende. Awor mañana, mañana, mañana nos ta sigui ku mesun jeitu ruman, mañana ta otro un dia ku otro lès. Kreashon i tempu, esei ta e título di mañan. Kiko kreashon tin ta maka ku tempu òf kon e lès di Beibel tin keda den otro? Keda di chun mañan pa nos wak kreashon i tempu. I no a keda mi nada mas i nada ménos awor di despedí for di bosnan i te mañan ku Dios su poder.